Ndikulandeni kwina kuli konse kumene mukuonera program ya lero ya Hustle Yanga. Mukangana kumbuyo kwangaku kuli za agalu zija zoti ndangonjechemera panopa koma potano akali pompano. Sili ndi mantha kwenikweni. Tili ku SBS Canal Farms kumene ndithu amachita ulimi wa agalu. Tufuna timve bwinobwino zokhudzana agalu. Ena amene makhamu kunena kuti amuna ndi agalu timva pano kuti kodi agalu amene wawa. Ndotani ndosiyana bwanji kapena ngofanana bwanji ndi agalu akuno. Nde ine dzina langa ndi Sunganani Silia, takhalani pomwepo. Mujani makambira muja kuti ndikhandi kucheza ndi nzathu wa ku SBS Canal Farms amene amaweta agalu ndikumagulitsa malo ake ndithu ndano. Bwana mutilandire ndinu yefu akuno kula agalu sindingapange matama oti ndikulandireni ine kuno ndi kwanu. Bwana inu mwalandiridwa zikomo kwambiri ni manja onse awiri. Choyambirira dzina ndi ndani komanso kumudzi nkuti? Ine ndi Chawezi Nyirenda. Kumudzi ndi Kunzimba. Kumbala Chanda. Kuchoka Kunzimba mulilongwe muno ndidza agalu basi. Mwana wa Ntumbu wapezeka kulilongwe kuno. Kutapangisa business imeneyi. Basi nangatirani pataona. Tiyambe kumva SBS Canals Malawi, home of best friends. Agalu mumapanga chani kuno? Ku SBS Canals kwambiri titaonena kuti timapanga ulimi wa agalu. Ulimi wa agalu. Timadziwa kulima nkhuku mwina zija kuweta and everything zodziwika, koma ulimi wa agalu ndi chani chimene mmachita kwenikweni? Okay. Tiforokoze chonchi kuti mwina mumvesese chifukwa anthu ambiri sadziwa, anthu amadabo atamaweta agalu, ulimi wa agalu. Agalu omwewa. Okay. Ulimi wa agalu ndi ulimi wabwino kwambiri. Okay. Koma ndoti anthu ambiri samauzindikire. Tikamati ulimi wa agalu ndoti timapanga momwe timapangira ngati momwe mapangira ulimi wa mbuzi, nkhumba, agaluso ndi ndrama. Koma ifa yoti anthu samvesesa amaona ngati munthu ayata amaweta agalu. Ufotokoza mmene anthu ena amachitira ulimi wa mbuzi, ulimi wa nkhumba. Timadziwa zoti makatenga kamwana ka nkhumba kwina kwake kukayika mwina mukhola nkumakula. Ulimi wa agalu chimene chimachitika ndi chani kwenikweni? Okay. Poyambirira tiyerekeze inuyo bwana mufuna kuti muyambe ulimi wa agalu. Mwamva kuti ku SBS Canals amaweta agalu ndi mwasirira nanunso mufuna mutayamba ulimi umenewo. Iti? Ndikuti inuyo munthu woti mufuna kuyamba kumene. One, mwina ukhala ndi knowledge yoti ulimi wa agalu chimachitika ndi chani. Iti? Agalu nthawi zambiri tikamagula timaena kapape kamwana kagalu timati kapape chizungu. Kapape kaja timaena kuti tikagule after ma vaccination yonse anapanga. Okay. Pape pa 4 weeks breeder wina aliyense kati breeder ndi munthu amene ama breeder agalu amapanga amachulukisa mbewu ya agalu. Iwe ndi breeder? Ndi breeder. Timachulukisa agaluwa azichulukana kaya anali pa awiri kuti apezeke 17. Ndiyo breeding iyo ndi imeneyo. Ndi munthu uyenera kuti ukagule one galuyo ukagule kwa munthu woti amazisatira zinthuzo. Okay. Sitimakangogula kwina kalukonse ayi basi upita pa 36 pansewo pa IBC akakugulitsa ma German Shepherd topaka super glue taima choncho mati ndagula idero acha wezi ndamba kumenya ulimi wa agalu. Timaena kuti upite kwa anthu kuti amazisata zinthuzo. Okay. Chifukwa kumakhala zinthu zambiri zomwe uthongopita ukangogula kwa wina aliyense kuli matenda. Agalu ena amapeza kuti matewe awo ndiwonjeza amachita kuyenda kukanika kuyenda chanchani. Nema breeder tikamapanga breeding timapanga consider ma factors osiyana-siyana like kuti galu mwina nchechitali kwambiri. Siningatenge female chechitaliso kwambiri nkukapangisa mate. Ndifuna ntuluse chani. Ubereka kagalu kanswala kenaka. You see? Timaena kuti galu uyu ndi uti kapangisa mate. Kodi emwe athu tifuna tiruse chani. Anthu ngera amenewo akugulisaso chinthu kutengera wewe ufuna chani. Inu munthu wabwera kwa ine mufuna galu wa security. Kwanu kumabwera akuba kwambiri. Mufuna galu wa security. Ine ningoku mupita kwina kwake akangokugulisani kwina aliyense. Pala galu ena sakuwatu.
chifukwa agalu onse even kuti apita ku training ya agalu si kuti ndi agalu onse akakhoze kuti andi magadi ayi singateke ina amakanika why genetic ma traits amene ndosiyana tilowa nkati kuti ndimve zimenezozo kuti fotokozera ndithu bwinobwino kuti agalu amene a security ndatiwo iwe chinachitika ndi chani kuti uyambe business imeneyi ya ngati breeder oti umachulukitsa agalu? Okay, I think chiyambi chake choyambira nditonena kuti I think ndinangobadwa ukunda zowita zeti. Okay. Fana namba ndiri wang'ono ndakhala ndikuwita agalu ndiri wang'ono mapopiwa chani kuwita chinambira chani tizinthu nkumakula as I grow napeza kuti ka interest kayamba kunkhumba ndawita nkhumba kwa nthawi yayitali. Okay. Ndawita nkhumba kwa nthawi yayitali. Then nazamenyedwa ndi achina African swine fever ndimakuza kuyamba paja agalu ntenda makamaka zawo za nkhumba. Ndandimenya kadola komwe ndinasala nako nazaganizira I think dola iyi tikangoti taidya kuti tiphukireso mwina zizativuta chifukwa choti kunkhumba kukalowa matenda umayena kuti udikire zaka zina zake olo miyezi koma kwambiri mafunika chaka kuti palowe mphepo kuyambiso kumwe ndetitani by that time nali kuti ndi galu kale mmodzi amene ndi malemo pano anatisiye nali ndi mmodzi ndinona I think galu I think timpezere wamuna iyi I think itokhala business. Okay. Pambapo ndimantenga ngeri wa security chabe olundira basi ndi tinapanga import galu mmodzi kuchokera ku Zambia wamuna. Okay. German Shepherd amene. Ayi, Boab mitundu yake iyi. Kodi Boab ndi Boab ndizikulu zophwanyika kukamwapo. Zoti olochita khala chopusa munthu amanjenjemera yekha. Komoza zoti galu yomwina ngopuse. Ndinayiranisa galuja. Tayiranisa galuja. Napeza life yamba kuvuta. Koma galuja wabwera kamoyo kamba kuvuta. Kamoyo kakuvuta choncho. Galu wankazi uja anazafa. Ndoti fete tapanga maplani kuti tifuna tiyambe breeding kumbweretsera muno mwiranisa kena kono madamu wa utali nkudiwa akazi titani ndi ndanzanga mbiri kuti amapanga ulimi wa galuwe achina Hoggrek Nails anambo ndipanga advice iwe chifukwa mafuna ndingulise ndizisiye nanoza ase kunja kuno kuliso study service imajesa bo kupanga kukweresa galu imajesa bo usarani usangulise pirirane tuziwe zoti muri life si kutheka pano pirirane nde akazanga samara amwene galu yogulisana kena wona china chake nangonozula musiya se mupirira pomwe mtipirira galu uchatapeza kuti wafika 1 year tinamba wesa zida so pano mapanga umasasa ma Facebook majanje na state services available nangodabwa ro gururu anthu amba undipeza ina kuti zimatheka yero ndekenero yathu yose inachokera pati inachokera pamenepo namba kugula agalu akazi ena kugula agalu amuna ena chani maboa baja napeza kuti agula ko ma German Shepherd timamatizi ulimi uja ukukula nde titonena kuti unayambira pamenepo. Chinali chaka chanje chimenecho? Last of last year. Yeah. Ndi pamene ita flopa ya nkhumba walowano ku ya galu. So ideally de kuti zaka zitatu ukuthamanga za galu za serious. Passion kuchokera kukuyambira kaleko. Kale ndili kwa galuku. Alipo amene unamuona kuti ankapangaso zimene zozo kale amene anakuphunzitsa unakamba za knowledge kumambira kuti amene anayamba kuphunzitsa bwino. Kwa galuku ndikupanga za nkhumbazi. Ndimacheza kwambiri ndi amati Rashid Gero ame mwene wako wa Aland Aero Farms. Anayenda agalu ini amango ndisangalasa agalu koma nthawi imene ndayinsa ganize kuzoti za business changer yeso amango asungira ngati for security ndamango ndiuzuti galu ndagula 1 million galu ndagula 500,000 nene zimangoti waso galu so atoti pasa dollar ndeni mati ndikapitako azindiphunzitsa ko pang'ono za galu momwe zimayendera akatera nduza ase ndabweretsa galu wina ari kuchoka ya ku Zambia okay fine kenako ndinazayamba kumana ndi anthu ngera achina Hoggrek Nails achina Lina K9 aori ambakali kupanga ngeti business ulimi wa galu ndinaona
I think izi zitauteka koma nazagula galuja just for security kai chifukwa kwambiri mutu manga mmangoenda za nkhumba koma nkhumbazo ntaona kuti zikuvuta zandigwesa mpomwe mutu wanga wonse unalowa kwa galu. Of course panopo ndayambanso kubwerera ku nkhumba koma fule tili wa galu. Madamu anthu akunyumba ndifuna ndiyambe kuweta galu sada kuneneni inu akuda akulu tu timangodabwa kuti ndevu zimasungira chani mutu wandusugira sana ambe kunenani koma sinoyamba lero sinoyamba lero chifukwa kulima wa galuwo mafunga pena kulimba zinthu zizimadya chifukwa mafunso anga ena akubwera ndithu kuti zinthu zizimadya chakudya chimene mmakhala mukudyetsa agalu timamva kuti agalu amene wasali ngati achinapopi athu omango aponjera kankuti zimadya motani zinthu zimenezi agaluwa amadya titonena kuti amadya chilichonse iti koma ndi amafunika protein at least yochuluka from ali ang'ono kumakula ndiye best timadyesa ma dog biscuit yeah. Ambiri amakhamuna imported apena kumalawi kuno tili nda proto na usama panga dog biscuit wao timagula amene then we add achina chicken liver achina malo eggs wena usipa chani as they grow timamba zinthu zimachuluka ali ang'ono pachita amakhala kufuna protein yochuluka akamakulaso timapanga maintain kuti asachite kuonjeza kunenepa muonjeza chifukwa a breeding ndi kuti azikanika kukwera chithupi chazichibva kulemera ndesi mafuna azikhala at least lean akazima peza kuti bere lukanika kuti kutheka chani chifukwa choti zajaso kwambiri koma nthawi zina zikavuta of course timathodyesa even achina sima bonya wachani koma sizabwino koma amadya ndithu agalu amene amadya sikuti sadya amadya koma timatha kuwika moyo wa galu wathu pachiopsezo timaona galu siyana tina tichatongoyenda m'manyumba muja ting'ono panali kena kake ka white kaja kamayenda pakaja kenako akuluakulu apanga mkonono kumbuyo wa ma German Shepherd odziwika ena ndi ata ma breed amene yomakhana ndipo awawa ndi agalu ati chifukwa mwina timangoona kuti ayi chofufuma mutu ichi ndi breed yanji zimenezi mainly agalu ngitawa tanakale kuti ndi maboabu maboabu awa anapangidwa just for kwambiri anapangidwa kuti ndi ma farm dogs olondera mafarm anapangidwa ku South Africa ndi powapanga mapanga kuti awawa azititiza ziweto azititiza ziweto ndi ena ake oweta alimi moti makosana awawa kuona nkhuku sikuti angathamangitse kugwira yani nkhani imeneyo ndi nkhani ya training chifukwa ukapanda kumpanga training ali wang'ono ndikuti nawetso mamoti azititiza zinthuzi akhaononga ndiye even German Shepherd chimodzimodzi ndiye tikakamba za mabreed a agalu kuli maboabu kuli ma German Shepherd mwatchula kale omwe apolisi asilikali amakonda chifukwa choti amaganiza kwambiri ndiye they are easy to handle easy to train very flexible ndiye kuli ma Belgian Malinos amene amakonda kwambiri ndi asilikali chifukwa agalu amene amapanga chilichonse chomwe ufuna kuti apange than mwina agalu enawo amafwekeza mabomba aja fwekeza mabomba untuma kuti achani kaya munthu wopunduka ufuna azimperekeza utha kuntuma kunsika as long as wampanga train untuma apita kunsika akakugwira ndicho kumufuna as long as mwampanga train ndiye kuli timamatizi ta nyumba tokunda kwambiri azimayi chani agalongera amene tabweya tumangoyenda manyumba tija timeneli kuli ma Rottweiler kuli ma Caucasian Shepherd ma Tibetan Mastiff ma Pitbull osewo umakhala nawo kunoko no osewo sikuti timakhala nawo kwambiri fe timapanga focus pa maboabu ma German Shepherd ndi ma Maltese magalu enawa timatha kupezeka nawo koma sikuti timapanga focus pezimene timapezeka nawo chifukwa choti anthu amatidziwa kuti timapanga ulimi wa agalu ndi timapezeka kuti kwabwera customer ase bwanji Pitbull ine ndilibe koma I know people amene amakhala kuti ali ndi ma Pitbulls ndi apezera agalu aja koma friends anga ma Caucasian Shepherd ndi simpanga za ma Caucasian Shepherd
koma I know people Malawi muno amene amapanga chani amapanga breed ma Caucasian Shepherd ndikuti munthu uja ndimpezera ndifa yake anthu amanena kuti chawezi amapezeka ndi agalu onse mitundu yonse mayasa ine ndimapezeka ndi mitundu itatu ya agalu koma ena onsewo ndimapezeka nawo munthu akafuna ndimapezeka nawo ena timatha kupanga import Zambia mwina tilibe agaluwo koma munthu akuwafunisisa ali pakhosi panga. Chawezi unafotokoza kuti agalu ena amakhala security and mukamapanga breeding mumayang'aniranso zinthu zimenezo chimakhala mukuyang'ana chani chikwenikweni mukamati galuyo wa security nanga agalu ena amakhala chani? Okay, agaluwa pali a security ena munthu utha kuwasunga ngati mapeti. Okay. Tikakamba za mapeti ndito ndi galu kuti utomakhala naye nyumba matani koma zonsezi zimayenda through training Okay. Yeah. Kwambiri anzathu akunjawa akamati mapeti amakhala kuti galuja pamakhala ma standards agalu kuti timutchule kuti uyu ngwa security. Ndeti training wadusa wapanga pass ma stage. Ndi pala agalu ena kuti sangakwanise kudusa ma stage ngati ameneyo ndeti malenga kuti awa ni mapeti. Munthu utha kumugulisa just as a peti. Tikakamba mapeti titha kugulisa galu as a peti galu ifa kuti security sangakwanise. Okay. Titha kumugulisa galu ngati peti galu kuti mwina tinamufula nampanga ka straight. Kati nanchosa chiberekero sitifuna kuti akabereke. Mmachotsaso chiberekero galu wanga? Yeah, ngati usakufuna kuti galu wanga uzifuna kuti ine ndimakonda agalu koma galu anga simfuna ana pakhomo. Alele galu. Alele galu. Ayi. Udani? Ukampanga. Nchimodzi tulina kuti ine ndikuti galu wanga sindifuna azabereke koma ndimafuna nditazakhala ndi ana wa galu wanga. Kuti umpangisa breeding then upita ku C-section. Akampanga C-section. C-section galu? Amapanga C-section. Cesarean? Yes. Okay. Agalu ena amakanika ari kubereka okha. Ndeti mathamangira ku chipatala cha agalu akampanga C-section basi ayamwisa anacho. Okay. Yeah. Ndi chimodzi agalu a security amakhala mafezi. Sitingangonena lero ndi lero kuti uyu security mbola. Okay. Ayi. Amayena ku lower training kumpanga train. Agalu ena uthopeze chinthu chimodzi momwambira kuphunzisa. Hayi ndithu. Osamva. Sakumva. Ndi ku security azikatani. Pa ku security kwena kuti galu kuti azimvera aziziwa purpose yomwe alili kumene koko. Tikamuza apange chakuti azipanga ine luma alume. Pita ukangoopseza akaopseze. You see? Ngeti galu sakupanga zimenezo ndi kuti you can just lazy ngeti peti watu. Ngati peti basi. Basi. Ndekula anthu ena ine makonda galu koma ndimafuna ngati peti sitingampase chigalu cholusa. Mumpatsawo. Sakamkwanisa kupanga handu. Ndeti tena kuona pa galu athu kuti ndani tikamukweresa ndi ndani atha kuti pangira produce galu kuti wofasa. Kuti akakhala family yakuja akufuna galuja. Akuti aja afuna ati chigalu chovuta. Ndeti madziwa kuti Uncle Chief agwire ntchito. Pa chief ngolusa ndi amapanga produce mbeuso yolusa. Munthu akafuna galu olusa muli ndi chigalu cholusa chomwe timatenga kuti chikhale ndi kaya wamkazi wina at least akhale kosona yeso olusilako pang'ono. Pang'ono chifaka khala olusa ukaoka ndi tibomba kwambiri. Titusa Satan out. Ndi titopanga produce Satan. See? Nkhani yake rundi imene akuti akafuna kuti atulutse galu olusa amakatenga chachimuna cholusa kenako wina ndikupanga galu uoneka kuti ngolusilako. Tikupitirira kucheza ndi Chawezi kuno ku SBS Kineo Farms kumene amaweta agalu ndikumapanga crossbreed takhani pomwepo. Tikupitirira kucheza ndi Chawezi kuno ku SBS Kineo Farms kumene amaweta agalu. Chawezi iwe ngati munthu amene umapanga crossbreed agalu. Umaopa agalu iwe? Sindiopa. Olo wachilendo? Ine galu sindiopa. Chifukwa paja ndimapanganso study service ndiye kuti anthu amandibweresera agalu achilendo akazi kuti ine ndizapangise meti ndi agalu anga. Ndiye ngati ndikuopa
chifanda zina meeting sikungwasi agalu awiri kwa mkazi ndo amuna meeting imatheka. Okay. Hayi timayenera kuthandizira. Nengeri mathandizira mona. Yes. Pena so mewe amapeza kuti mwina akupanga uleso kukwera. Timachita kunyamula pikapo kuthandizira. Kuigwira kuirowesapo. Ndemere amazoda apo ziri bubwino. Okay. Zitheka. Pena female ulali pa standing hit baja amakana umakhala pasi tu. Zimangukhala kuti pena ne maimbone agaluyo kuti ma parents ake so analovuta. Ndeti meeting inene yose fe timafuna ithekebe. Ndeti mathandizira. Ndengati ndikuopa galu meeting sitheka. Ndeti ine ndokukana chito ndeuti mukanika ndeuti ndokukana ndalama kabe iniwe likhali yoti agalu akumade basi mwanjira iliyonse mwanjira ina iliyonse galu angavute bwanji meeting iteka ife ndrama zero entumba galu asakanize ndrama anakulumako galu we anandilumako galu anga anandilumapo okay galu obwera anandilumapo natemera ati wesi wakumpoto paje wetiwe mirengo inata mirengo akukana kuti sikuti adatemera iya ndi wabwino bwino ndifuna ndidziwe chimene chimasiyanitsa mwina agalu awawa amakonowa ndi athu achina popi kwambiri chimakhaja awawa titonena kuti anachokeraso mwina kuma agalu ngeti umwe timanena kuti alokolo chanchani koma inali selection eti kuti chigalu chabwino kwambiri basi upangisaso meeting ndi wina tengira chomwe mofuna agalu tikati walokolo mala kuno timati uyu ngwalokolo wathu kuyeseso kuli awonso omwe amachula sa lokolo ndi selection ya agalu osiyana makantri mwina osiyana anapeza kuti akupanga ma produce mbewu kutengira ndi kuti akuyifuna izigwira ntchito yanje ndi awawa timanena ndi ma hybrid ya ndi ali easy kupanga train tielekeze they are a bit imposing it siyana ndi galu walokolo awa munthu amatha kumanjenjemera yekha galu opusa omwe walokolo kungomuonapo anthu timatodirira anthu makamaka kungotere galu jama kawathawa kale walo kungotola mwala kundoja wathawa kale pomwe ukandoja iye amakonda ma challenge yo naisa amafuna abwezi ukatenga mtengo naisa amati before asanatenge mtengo umenewo ine ndingwire ntchito ndi makhala kuti timafuna agalu amenewo ndekuti muli ndi maklasi anu kuti galu olusa uyu wamtendere choncho mmene mmapangira okay ife monga pa agalu a study service aamuna pa maboapo tili ndi awiri tili ndi bizo uyu nditi ndi chief bizo ni madala ndi chief sangabwera apa ndikuti ndoti mbale wanga titawa panopa azodi akagula bokosi iwe anakulumako galu ameneyo chief anandilumako koma chifukwa choti mwini wake nthawi zambiri akakhala mwina analusa ndimampanga handu chifukwa choti mwina makamaka akamamenyana ndisize agalu ako omwe kukulumera ndi timapitabe kuti tikalelese chifukwa galu aja aphana ndiwo kamalelesa nthawi zina sunampange handu bwino galu ja amapeza kuti wakupangaso ataki iweyo ndengeti wakupanga ataki iweyo koma amazindikira msanga I think timaveka fungu anthufe amativa fungu namazonsanga kuti apa ndaluma ajawezi koma tikudya chaka chino tikudya ngeti tikuluma bwana amakusiya msanga kutenga ngati German Shepherd ndikutenga Bobel mwati Bobel Boab mumarutsa breed yanji apopo ndikuti titulusa ma cross breed koma pa market sungagulisa ungogulisira kuti ndisinanga ne ma cross agalu aja sakhala oneka bwino mwinaso ntchito of course anthu amadalira kuti security ma cross amamenya bwino chani koma ndagalu aja kuti mwina atha kumakhala ni mavuto osiyana chifukwa breed inenso pena imakhaso ili mavuto ake ndi you mix breed ndi breed isukuza kuti kumbuyo poyipanga angathawa mavuto anje umapeza kuti wabwisa mavuto ena agalu mwina akungokudwala wapanga treat sizikutheka agalu wapanga train sakumva galu uri umangoluma zizonse mamudi pale agalu ena mabadwa galu kama mamudi ndi kama tani kagalu kamene kali ndi mamudi basama zimaonero momwe wazukira siku limene wewe kupita nkhola usakupasa attention kupita nkhola uthamangisamo ufuna kuluma siku limenero bazungwa mamudi siku lina ukusangalalira
Okay. Kubwera anthu osakuwa kuti galu uyu bwanji nthawi zosamakuwa. Nthawi zina munthu kudutsa ungomugwandira. Galu mamudi. Ndi zinthu ngeti zimene timazipewa pomapanga breed. Ma pure breed okhaokha. Ngati ufuna ma German Shepherd okhaokha, ma Boab okhaokha, ma Maltese okhaokha, malokolo chabwino panga select malokolo okhaokha. Unless chabwino terekeze muna uli ndi lokolo ndi ufuna upange improve pang'ono ukayuze mwina ngati ku farm. Okay. Ndi wabwera kwa ifo zadandauliramwe. Ifeyo sitingakwanise kugula agalongera amene wa ndi mitengo yomwe muli nayo. Koma timafuna at least lokolo wathuja zingatheka kuti titapangisa meti kuti tisinthe ko urgent tikamenyesa section akakhautawo kanika wabereka. Ineta uzo okay fine tipange deal imene. Zimenezo. Ndi zitheka. Tsiku limene umalikumbukira mu ntchito yako panga cross breeding ndi itiyo loti ende sinimaliwa. Pa 16 September. Okay, chinachitika nchani? Pa 16 September 16 August. Friend wanga Wids Bwanali anandiimbira phone ase kudeni wabwera galu wina wake afuna chani meeting ndinaula abweresani galuyo nanamubweresa galuja female chabwino naula koma apapa pali Boab tinantusa chief galu chopsa chopsacho nthawi zambiri ukakhala kuti pali female wapa hiti savuta koma after just meeting iyo ngati pali munthu woti sakudziwana naye achokeretu ikamata meeting imene namubwere sinantusa ndinabweresa chistandi timakhala ndi stand yomwe timayikapo female at least akakhala ovute ndanandiuza kuti female uyu koma ndovutirapo ndi stand ija ngati ili yopoyira mukonzeseretu ndi anandipeza stand tapanga namuyika pa stand galu wamkazi uja kuyamba kupanga zathu timapangazo galu amatuku atere wagwesa stand kuvuta kutere ndi inali meeting yokhayo yomwe sindimayiwala. Kutulusa salu kumanga salu wina kugwira kukoka uko sinanga nkhani ndiyoti meeting iteke masizi kutheka malaona diso langa lili ndikena kagapa mwendo ori umenewo ndesiningayiwala waga female upo mugwira choncho anazapanga mwendo wake choncho wakumbuyo anandimenya mpaka magazi koma sikuti tinasiyabe meeting inatheka abe iwe tugwadire galuyo after some struggles. Ntchito zina zanga zobwereketsa ngani yake ndimene iyi koma chimene akuchita kuti zitheke basi pamapeto pake. Galu amatenga nthawi yayitali bwanji kuti bere litheke kapena zimatengera agalu ake? Agalu ambiri amatenga titonena kuti 62 to 65 days. Mwezi ni masiku bere limakhala kuti latheka. Koma nthawi zina amatobereka pa 60 days, nthawi zina pa 67 days. Koma masiku eneni ndi 63 to 65 days. Galu amaina kuti chani wabereka. Bere lake ndira nthawi yochepa. Amene ntchito yanu yitu ndiyodabwitsa ndiyovuta. Zimene munkafuna mudzapake ku sukulu. Ndikafuna kukhala doctor. Okay, pano ndinu doctor wa agalu kutapangisa bwinobwino kuti zitheke. Okay, mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu. Business yanu ni malosi? Yes. Ambiriso. Okay, amakhala jana mbiri. Ili malosi, mariski, zinthu mbwe. Business ineri yonso malawi kuno itoka ndi losi, ndi riski. Tengera momwe zikutengera. Tikakamba za malosi, tirekeze mwina apapa uyunduyu apate napangisa mete. Tuyembekezera mathende kuti tikapange confirm ngati bere latheka. Ndi nthawi ziti zimapeza kuti galuja chifukwa choti tuyembekezera kuti ali ndi bere. Timayamba kundyesa za serious kutengera zoti ali ndi bere. Ndi nthawi zino matopeza kuti wadyesa 2 months ija zinyama zichani galuja kumaonesa kuti galuja ali ndi bere. Zakwana nthawi kuti daily lolo abereka. Mabere aja amatulusa nkaka bwinobwino. Koma ali bebere timati forced pregnancy zimachitika zimenezozo. Ndekuti wakudyera ni zambiri amene. Thupi lake limangopanga react kuti ndinakwedwa ndili ndi bere ndili mambo okozekera ambotutsa nkaka kufufuma kutani koma zili zabodza. Ndiye mapeza kuti pamene paja ndedi ndi losi yatemenya.
nthawi zina amapeza zoti galuja wabereka bwinobwino. Wabereka galuja pezeka zoti mwina galuja peza zoti mwina mothering ability alibe. Zoti inu mwina munachokapo peza zoti ana ajaru aluma. Agalu ena amatha kupanga zimenezo. Kapena wasamira. Kapena mwina munachedwa kumenya uje kubayisa akatemera tanatija kuli matenda apavo amapangidwa khozi ndi pavo. Mapeza zoti tanyopoka ro staff. Inanga ili ndi season imene? Yes. Sudi salingeri anthu kuti nthawi ineyo meeting itotheka. Amakhala season. Of course agalu ambiri amakhala at least kawiri pachaka. Koma agalu akuluakulu ngeti mabowabozi nthawi zina pachaka aja amapeza wabereka kamodzi chifukwa choti ngeti panopo ngeti tamusisa kuyamwa kumene ndikuti amatitengera 4 months or 6 months kuti abwereso pa hiti. Ndi nthawi imeneyo nthawi zina amatotenga 7 months ndikuti chaka chimene chabereka kamodzi chifukwa choti wachedwa kubwera pa hiti. Pomwe nthawi zina mabowabozi omwewo amangopeza kuti mwamwe ayena amapeza kuti within 3 months abweraso pa hiti. Koma ya galu ndi yotentha ndalama. Ya ndi business yotentha kwambiri. Mwayankhula mutanga maso yamakobidi vile. Ndi mazoona kaendera mamaso. Ndi business yotentha kwambiri. Pamene tikubaliza anthu ena amene amaphweketsa ntchito ngati zimenezi ine sindingapake zimenezi anyamata koma amphamvu zawo kuthekera kwawo. Uthenga wako iwe kwa iweyo ndoti yani kwa anthu ngati amene? Ine kwa chinyamata anzanga ndithangwawo zoti chilichonse nchotheka. Chilichonse nchotheka. Malinga iweyo waikapo effort. Chifukwa anthu ambiri timadandaula iyayi kapito ndilibe chanchana akuti amapanga zakuti bwanji mungapangike kapito ndilibe chanchana chifukwa chakuti timakhala tikuyang'ana zinthu zikuluzikulu. Bwanji ntiyamba kumagulisa magalimoto. Koma olo 1 million ulibe kuyamba bwanji kugulisa magalimoto. Start pang'ono. Utawuyamba even kumagulisa freezers. Umenya freezers. Peza kuti wamba kugula majumbo. Kena kwa haya ati wamba upanga ya usiba. Koma uli ndi vision. Ineyo nimafuna ndizagulise cha. Nde zinthu zimayamba pang'ono. Ulimi wa galu ndi ulimi wotentha. Ndi ulimi wotentha kwambiri. Ineyo ndi siningawonyoza. Siningawonyoza. Funso langa lomaliza chewezi anthu adziweta agalu ifa chani kapena kusunga m'makomo mwawo chifukwa chani? Agaluwa ndi zambiri zomwe timasungira. Koma choyambirira ndi security. Anthufe timakhala tikulimbikira siku ndi siku zuka mamawa kukatere koma pamakhala asizinantole omwe amafuna azangobwera kuzangokolola chinthu choti sanakhisireko even thukuta. Ndi on security njofunikira kwambiri. Agaluwa ndi security yamphamvu kuposaso even mlonda. Chifukwa mlonda ineyo nditha kupita mlonda wanu ukamunamiza amwene ndibwera madzulo nzakutemeni chanchani koma 100,000 ya bwana anu ije tipakule. Ona? Ndikuti mlonda isize anthu kumupanga konfisi ndi kukupangana ataki inuyo. Pomwe galu as long as ali trend palibe wina munthu angabwere uzamunamiza galu wanga amwene titere mayazi azamukhazula mawa tizangopeza zovala zokha mwina ndikamutu. Bwana Chawezi tathokoza kuti munatilandira ku SPS Farms kumene mmapanga breed agalu kapena kukwatitsa agalu. Chichewa chake sili matero pasi? Ya, zikomo kwambiri. Feso tathokoza kuti munatiyendera kuti muzamveko ziwiri zitatu kukhuzana ndi ulimi wa agalu. Tathokoza kwambiri. Mmene ndimene ndachezera ndi Chawezi kuno ku SPS Farms kumene amachita ulimi wa agalu kapena kuti kukwatitsa agalu. Dzina langa ndine Songana Nsiliya, pirizani kuonera Zodiac.